Waangalizi watukufu, ikao ngamridungao harumwa Le Matin de Comores, ngamridungao harumwa Comores Dunia News, ntsosa na salamu na zimwendeleeni. Wakati unu ngaridjihundrao pvanu Place de l'Indépendance pvanu Ajao, mahala nikao ajali ya gari iparihaniha pvwa subuhi pvanu, hama ndeheli ikao ngamdungao ye mapicha ya ajali ya gari inu, ngamonao ka le gari lisihi harumwa ye stade ya Ajao, ama ha bahati ndjema kapvatsi mndru tsoka uyontsi ikao hakoza harumwa ye ajali inu. Ama izo ndo ridjoshinda ritanabahi ukana asubuhi ya leo inu, ngasina saa 11 rangu dahunu Moroni, wakati dahunu wo, ajali ya gari inu iparihaniha harumwa ye stade ya Ajao. Ajali ya gari ikao hulawana neze habari ikao riziparisa wakati dahunu wo, kapvatsi mndru yakoza itsoka uyontsi, ama ele gari liro hunu pareni lisihi harumwa stade ya Ajao, ikao wanadamu wontsi pia haina mndru yapvira pvanu sha ngudjuzisu ye namnadje ndo ajali inu yaparihaniha. Opvo nge ndo hutso mwambiani watukufu ya ukana ngasi asubuhi kabisa hunu Moroni, hapvaha ndapvo wandru wakauroha omsirini, huwaswili pvanu riparisa ye ajali inu, ajali ndziro kabisa. Ama ha bahati, kapvatsi mndru itsoka uyontsi ikao hafarikiana ne dunia hau hakoza. Izo ridjo hutanabahi ndo ukaya le gari liro ho pareni lisihi harumwa ye stade Ajao, wakati mshashi mwe ajali inu djiri ye gendarmerie wadjitekeleza pvanu ili wadjuwe ze habari zinu ye namna zapvira, ze mbawa za hifadhwi ye COSEP, wontsi pia wadjitekeleza pvanu, hauka ngasi asubuhi hakuu, ne ajali inu opvanu yadjiri. Pvo nge wandzani watru watukufu, ikao ndo mdungao ye matangazo yahe Le Matin de Comores, wakati dahunu wo, ngasi tasi hakuu, rimwambiani uka ngasi asubuhi hakuu, sha ye ajali inu iparihaniha pvwa asubuhi pvanu. Ajali ikao, eka mndru ndo tsayare matso, alal hakika, ye mndru adjoshinda tunde, yadjuwe ye namna ye ajali yadjiri, ani ngizo mastaajabu halisi. Ngizo mastaajabu, parce que le gari lisihi harumwa stade directement. Mndru katsuelewa ele gari wilo liroha namnadje hoshinda lidube harumwa ye stade, yeli ezifanyiha namna hindrini. Almuradi izo ridjo hakikisha, e gendarmerie wadjiprésenter pvanu wakati mshashi ne ajali inu djiri, ili wandru wadjuwe ezadjiri, franchement, harumwa ze habari zinu. Ndo ukaya kapvatsi mndru yahafa, itsoka uyontsi, kapvatsi mndru yakoza, kapvatsi hata. Sha ye ajali uyo namna yadjiri, mndru katsuelewa, mwana makudja enshi mbapvi namna ye ajali inu yadjiri. Ajali namna yadjiri, mndru katsuelewa exactement ye namna zaparihaniha, sha ndo uka le gari, ngamonao aina ya Nissan Juke, iroha ho pareni, iroha ho pareni isihi directement harumwa ye stade, wakati dahunu wo, sha ama izo ridjo hutanabahi ndo ukaya, ngamonao, e gendarmerie, e PGN, o wakati ajali yadjiri, wadjitekeleza kabisa, opvahanu ikao ndeze ndrongoo zadjiri. Opvo nge wandzani watru watukufu, ikao ndo mdungao ye matangazo yahe ye Le Matin de Comores, rimwambiani ukaya nge lazimu pvwake prudence, ne damno, harumwa ze affaire zinu, ze affaire zinu katsi nyangu, ye circulation uyo yahe magari uyo. Nge lazimu mndru atsiswelewa ka nge tasi, ngasi tasi, magari katsi mendji pareni, mndru yende mbio, halafu wo mwiso ze conséquences ngaziparihanihao. Opvo nge wandru wendji, horoho msirini, wadja waparisa ye ajali, e namna yaparihaniha. Opvo nge izo ndeze habari ikao ritsokandza rimnikeni zo, washilizi watukufu mridungao harumwa Le Matin de Comores, wandzani watru ikao ngamridungao harumwa ye Comores Dunia News. Rimwambiani ukaya wakati unu, eze mbawa za hifadhwi, e gendarmerie, surtout de brigade, yadhwaminishiwa neze habari zo pareni, ye PGN, wasihi ili wadjuwe ezadjiri hindrini harumwa ze habari zinu. Opvo nge wandzani watru watukufu, izo ndeze ndrongoo ratsoka utsaha. Ngazambisha uka le gari langu ha Zambwani hudja, ama horenga, bwesi haka una mbio zindji lisihi. Opvo nge wandzani watru watukufu, hata mpaka ndapvo, kapvatsi yakoza, alhamdulillah. Ngarikaza ukifu pvanu, na hudunga, na huombea bahati ndjema na usiku mwema wa khair. Marahaba mtukufu. Mwanama Hasani, ikao pvanu tasi, mwanama Hasani, salamu alaikum. Alaikum salam. Ngawe harumwa ye matangazo wakati unu ngwahudungao, ye ajali inu, en tant que chauffeur huhisi namnadje? Tsisi ukaya ye chauffeur yakausi haiho wo aperte ye connaissance yahe kedjaka ndjema. Heli naelewa ukaya kadjaka dhwamana ne Ngwelewadje uka gari langu haula uheya, finalement lisiho stade ajao, ndrongoo hama nda zinu ngozelewa namnadje? Ngamfikiri ukaya omsiho iho izo mbio. Ukaya ye fait uka le gari lila affaire étrangère uheya. Akaudjarda akauhosa pvo. Ngamfikiri uka virage iyo herenge, kadjerenga par conscience. Akausi haiho. Ani hakaenda mbio zindji, haperte usukani, bon. Hapviri hasi ajao. Imi pvala le gari lila tsi le laka, larika ulikausa. Sha pvala lika likauha mbandjeo, ani liheza ze. Ani le gari lifanya tono. Lifanya tono, voilà. Marahaba mendji wangalizi watukufu wahe matangazo yahe Le Matin des Comores. Rusoka utsaha rimwambieni zadjiri pvanu ntsi, sha ngaridjo onana harumwa wakati wasaya tsena, insha Allah. Na utsaha opvo nge wandru wontsi pia wakane prudence ya ukana zi affaire za husu gari zinu, zinu affaire ikao ngatsahao haini mndru yafanye, yarenge conscience yahe, yaelewe ya ukaya baisha kweli kapvatsi. Baisha kweli kapvatsi namna ya ukaya kapvatsi gari pareni, sha excès de vitesse uyo ngiyo ndziro kabisa kabisa, hosoni mwa emashoferi wahatru, mndru atsuelewa ka kapvatsi gari pareni, yapvo mndru ngondo mwendo yandzao, hata mpaka ndapvo ze djamaa pia salama kusantu.